Wel, wrth i ni ddechrau fel hyn, mae ddechreuwn ni gyda gair o weddi. Weddiwn. O ddiwyn tad a thad yn harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist, ni'n diolch i ti, mae nid Duw tawel wyt ti. Mae nid Duw cudd wyt ti, ond Duw sydd am ddangos dy hun i ni ac am ddweud wrthyn ni sut ti'n wyt ti. Ti wedi dangos dy hun i ni yn dy fab, wyt ti wedi siarad yn ni trwy dy air. Gad i ni wrando, gad i ni glywed, gad i ni fyddhau a gad i ni weithredu. Ni'n gofyn hyn yn enw dy fab, Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, pleser o'r mwyaf i fi yw cael bod yn y sesiwn yma, prynhawn yma, i siarad gydag Arfon. Dwi'n teimlo bod fi yn presenoldeb un o'r ynllinach mawrion ein cenedl ni. Pam dwi'n gweud na? Achos y rheswm ni wedi dod at ein gilydd y pnawn yma yw i drafod geirio'r Beibl neu cyfieithu'r Beibl, achos mae Arfon yn perthyn i ddosbarth eitha prin, sef rhywun sydd wedi cyfieithu'r Beibl ar ei ben ei hunain. Mae dyna'n iawn? Ac di. I ni wedi drod i drafod y gwaith me wedi bod yn wneud ar Bible.net. Ond, cyn bod ni'n neud dwi eisiau gwybod rhywbeth chydig bach am Arfon ei hunain cyn bod fi'n gwybod am y gwaith. Wyt ti mewn ffordd wedi dod getre wrth ddod fan hyn Lenny, wyt ti? Ydw, ges i ymagu rhyw 2 milltir o maes Eisteddfod yma yn Llarhiad ar ffarm bach o'r enw'r Fron, ac yn fan oeddwn ni pan o'n i rhyw 7 oed, o'n i'n byw yn Llangwm, ochrau Llangwm cyn hynny, ac ddeu gwir, es i ben Moel Fame bore dy Sul, a sefyll ar ben Moel Fame yn edrych ar odidogrwydd y dyffryn yma, ac o'n i'n edifar bod fi ddim wedi rhoi dyffryn clwyd lle ddylwn ni roi eden yn... A beth fes ti'n neud ar ôl dyffryn clwyd? Ar ôl dyffryn clwyd, es i'r coleg ym Mangor. Mwriad i wreiddiol oedd mynd yn gerddor proffesiynol. Arfon cello oedd pawb yn ynghalw fi yn y coleg. Ac o'n i'n astudio dan William Mathias yn fanno ac wedi bwriadu ac wedi cyflawni gradd cerddoriaeth B.Mus. Ac o'n i'n bwriadu mynd ymlaen i chwarae'r cello yn broffesiynol a dysgu plant a phobl ifanc i chwarae'r cello. Ac mi ges i swydd, ond mi fethes i fynd yn ymlaen oherwydd o'n i'n diodde o epilepsi ar y pryd. Ac o'n i'n gallu ymwneud â phlant ylly. A wedyn mi benderfynes i ar ôl hynny aros ymlaen ym Mangor am 2 blynedd arall i astudio diwinyddiaeth. Ond dwi'n gwybod y bydde ffrindiau sydd yma'n gwybod bod fi ddim yn rhyw sgolar mawr. O'n i'n treulio mwy o amser efo Cymdeithas yr Iaith nag o'n i ar yn Rhyddfodau. Wel, diwinyddiaeth a iaith ti'n sôn fyna, Cymdeithas yr Iaith a diwinyddiaeth, wedi dod at ei gilydd mewn rhyw ffordd, ond beth wyt ti wedi bod yn gwneud dros y blynyddoedd diwetha yma? Y waith ti fel swyddog gyda'r elusen Gobeith i Gymru. Cyn bod ni'n mynd mlaen i sôn am y gwaith ar y Beibl, beth yw Gobeith i Gymru yn y lle gyntaf? Gobeith i Gymru ydy jyst elusen fach gafodd ei sefydlu gen griw o ffrindiau. Mi ro'n i wedi bod yn gweithio am 10 mlynedd i'r Cyngrair Efengylaidd ac wedi bod yn cydweithio hefo eglwysi o duedd Efengylaidd o fewn yr enwadau a'r tu allan i'r enwadau, eglwysi Penticostal ac yn y blaen yn y cyfnod yna, yn eu hannog nhw i weithio fo'i gilydd. Ond mi ffindies i y gwaith ar y Brydiau reit rhwystredig oherwydd eglwysi Saesneg ar y cyfan. O'n i yn gweithio hefo nhw ac o'n i'n ffindio'n hyn yn pregethu yn y Saesneg yn gyson. A o'n i jyst yn teimlo Duw yn dweud wrtha i, wel, mae yna bobl well na ti sydd wneud y gwaith yma. A mi benderfynes i bod gyna isio gwasanaethu'r Gymru Gymraeg. Camu allan mewn ffydd nes i wreiddiol, ond ar un egryw o ffrindiau dod o'n gwmpas i a sefydlu Gobeith i Gymru fel elusen fach. A trwy ras Duw, da ni wedi cael yn cynnal ers 3 mlynedd ar 10 rwan, sydd yn rhyfeddol.
Ond yn ddiddorol iawn, pan o'n i hefo'r cyngrair Efengolaeth, dyna pryd dechreuais i'r gwaith ar Beibl.net. Dyna ni dod i Beibl.net nawr. Falle gallu ti esbonio rhyw chydig o beth yw Beibl.net, a wedyn mynd i ofyn cwestiynau'n dod â hynny. Beth yn gywir yw Beibl.net? Mae'n sôn yn enw odd ar gyfieithiad, pam dwi'n meddwl yn cael ei alw cyfieithiad diwygiedig, cyfieithiad newydd, cyfieithiad modern, pam Beibl.net? Wel, mae'n fwy nag un ateb i hwnna, ond yr ateb sylfaenol i'r enw Beibl.net ydy mae adnodd ar gyfer cyfrifiaduron fwriadwyd o'i fod yn wreiddiol. Mi ges i'r syniad yn ôl yn, dwi'n meddwl, 1995, ac o'n i ar y pryd yn cydlynu grŵp o bobl oedd yn gweithio ar ddiwygio'r Beibl Cymraeg newydd. Ac mewn trafodaethau efo cydbwyllgor y Beibl Cymraeg newydd, fe welson ni bod nhw ddim yn awyddus iawn i symleiddio'r iaith. Mae iaith y Beibl Cymraeg newydd, a maen nhw'n cydnabod i hunain yn yr hagair, yn iaith lenyddol o radd ucha. Mae gen nhw eisiau i fod yr iaith Gymraeg fwyaf coeth, modern fwyaf coeth sydd gynnon ni, ac o gen nhw eisiau i chadw i felly. Mi roeddwn ni yn teimlo o ran yn cenhadaeth fel eglwysi bod angen rhywbeth mewn iaith mwy saffredig, iaith fwy llafar felly. Ac mi roedden nhw'n cydnabod bod yr angen yna, os darllenwch i'r rhagarweiniad neu'r hagair ydi o i'r Beibl Cymraeg newydd, maen nhw'n cydnabod yr angen am rhywbeth symlach, mwy llafar, sydd yn nes at fod yn arall-eiriad falle nag yn gyfieithiad. Ac oeddwn ni wedi dechrau gweithio ar Beibl.net ers tua 5, 6, 7 mlynedd cyn i'r Beibl Cymraeg newydd diwygiedig gael ei gyhoeddi. Ac yn y bon, o'n i jyst yn teimlo bod angen rhywbeth oedd yn cyrraedd pobl ifanc. Des i'n gweithio fel pobl ifanc yn yr 80au fel swyddog ieuenctid i'r annibynwyr, oedd hynny'n fraint aruthrol i mi. A mae pobl ifanc a'r angen i rannu'r ffydd Gristnogol efo pobl ifanc ydy bod rhywbeth sy'n pwyso'n drwm ar ynghalon i ar hyd y blynyddoedd. A hyd yn oed yn yr 80au, o'n i'n cael pobl ifanc yn dweud wrthai bod nhw jyst ddim yn dallt y Beibl. Oedden nhw ddim yn ei ddallt o. Ac o'n i'n mynd i gynadleddau Cristnogol a lleronau bobl ifanc ac yn aml iawn cynadleddau Cymraeg ac yn gweld pobl ifanc efo copïau o'r Youth Bible yn ei dwylo, yn dilyn y Beibl, yn dilyn y darlleniadau yn Saesneg, a mae'n rhaid i mi gyfaddau fel cenedlaetholwr oedd hynny yn ynghyfryddo fi braidd ac yn gwneud mi deimlo fwy fyth bod ne angen rhywbeth symlach iddyn nhw. Ond lot o bobl, a dwi'n gwybod bod yna lot o bobl allai di gwneud job lot gwell na fi, a mwriad i wreiddiol pan ddechreuais i oedd trio dechrau rhywbeth lle byddai pobl yn gallu bod yn rhan o'r cyfieithu, bydden nhw'n ymateb ac yn beirniadu, a finne wedyn yn ymateb i hynny, a bydden ni'n dod i ryw fath o gonsensws ynglyn â sut i fynegu yr gwirioneddau yn y benod neu'r adnod yn gywir felly. Ond nid felly bu hi, mi ddaru pobl dderbyn be oeddwn ni wedi wneud ar y Testament Newydd yn reit frwd ar y cyfan, ac a dechrau holi pryd wyt ti'n mynd i wneud yr Hen Testament. Do gynnau ddim Hebraeg, mi fydden athrawon i yn y coleg yn chwerthin, tas yn nhw'n nghlywed i yn sôn bod fi wedi edrych ar yr Hebraeg, ond mi nes i gwrs wedyn hefo darlithwyr yn y brifysgol yn Jerusalem dros y we i goethi'n Hebraeg. Ond mae'n rhaid i mi gyfaddau, mae pobl yn sôn am gyfieithu'r Beibl, ac i mi dwi'n fwy o ryw fath o diriwr terrier bach ydw i lle. A wedi manteisio ar ysgolheictod pobl eraill ydw i. Mae'r United Bible Society, sef yr mudiad rhyngwladol mae Cymdeithas Beibl yn rhan ohono fo, hefo'r rhaglen gyfrifiadurol o'r enw Paratext. Ac yn y bon, mi fedrwch chi fynd i unrhyw ran o'r Beibl, yn llwch chi glicio
ar unrhyw air Hebraeg, a mi ddudith y cyfrifiadur wrthoch chi bopeth sydd gennych chi angen i wybod am y gair hwnnw, wneith o ddeithoch chi ym mhob man mae'r gair hwnnw, neu eiriau sydd â chyswllt yn ymddangos yng ngweddill y Beibl. Ac felly mae'r rhaglen hwnnw wedi bod yn hanfodol yn y gwaith o gyfieithu ac o gysoni y cyfeithiad. Ond mae'n rhaid i mi ddeud hefyd bod fi wedi, o'n i'n dweud bod fi ddim wedi gwneud o'r ymhen yn hun, dwi wedi cael help llwythi o bobl sydd wedi darllen drafftiau, wedi ymateb i'r drafftiau yna, mynegu barn finne wedi ymateb wedyn. Ond nid yn unig pobl o Gymru sy'n darllen Cymraeg, ond ffrindiau bellach sydd yn cyfieithu'r Beibl i ieithoedd ar hyd a lled y byd, oherwydd mae'n gymuned ar y we o bobl sydd yn ymwneud â chyfieithu'r Beibl, ac o'n i bob tro ni'n dod ar draws rhywbeth diddorol neu rhyw broblem, o'n i'n danfon neges at y gymuned yma yn gofyn be oedd i barn nhw, ac felly mae'n nifer o bobl sy'n gwybod chydig iawn am y Gymraeg wedi cyfrannu i'r ffordd mae'r rhai pethau yn y cyfeithiad yn ei dweud lle. Sori, dwi'n rhoi bregeth o. Wel nawr, ni eisiau gofyn, pa mor chi, ddys ti ddweud bod chi wedi dechrau 5-6 mlynedd cyn gyhoeddi'r Beibl Diwygiedig Cymraeg newydd, faint o amser mae wedi cymryd i fynd o ddim i Beibl.net, gath i gyhoeddi'n llawn os dwi'n cofio iawn, a cynta Mawrth Lenni, sef yr Hen Testament a'r newydd. Faint o amser oedd e gymryd? 2 flynedd a 15. A'r dy waith di wedyn, bod ti'n ymgynghori â pobl eraill, ti wedi gwthio'r gwaith yn ei flaen a sicrhau bod fe yn digwydd? Ia, bron iawn, o'n i'n teimlo, o'n i wir yn trio cael pobl eraill i fod ar rhan yn y gwaith. Ond am wahanol resymau mae pobl yn brysur efo'i gwaith unen neu cyfrifoldebau teuluol ac yn y blaen. Oedd pobl yn teimlo bod nhw'n gallu gwneud hynny. Ond mae rhaid i mi dalu teyrnged un sydd wedi bod yn help mawr i mi, sef Angharad Roberts, parch Angharad Roberts o Trefor. Mi ddari hi ddrafftio nifer o lyfrau hanesyddol yr Hen Testament i mi. Ac wedyn mi fes i trwyddyn nhw yn ei golygu nhw ac yn ei cysoni nhw efo gweddill y cyfeithiad. Felly mae Angharad wedi gwneud cyfraniad mawr i'r gwaith hefyd. 2 flynedd ar 15 o waith. Pam? Pam wyt ti'n meddwl bod hi'n bwysig bod pobl ifanc yn gallu darllen y Beibl yn ei iaith hunan, i darllen y Beibl? Beth yw'r rheswm? Wel, wyt ti mewn peryg o gael pregeth awr rwan. Hynny di, fel Cristion, dwi'n gwbl argoeddiedig. Mae Iesu Grist ydy'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Dwi eisiau gweld pobl yn dod i gredu'n Iesu Grist. Dwi, ar hyd y blynyddoedd, ers synyddiau fel swyddog ieuenctid efo'r annibynwyr, wedi torri'n halon efo'r ffaith bod dosbarth derbyn yn tueddu fod yn dosbarth ffarwel yn y capeli ni. Bod plant a phobl ifanc yn cael ei derbyn yn aelodau a bod ni'n mynd i gweld nhw wedyn. Ac ddyle hynny ddim bod. Mae'r ffydd Gristnogol yn ffydd ddeinamig, wefreiddiol. Mae Iesu Grist i'n pobl ifanc ni, nid jyst i'n pobl mewn oed ni. Ac o gynnau jyst eisiau gwneud popeth fedrwn ni i gyfathrebu newyddion da efengyl Iesu Grist hefo pobl ifanc mewn iaith oedden nhw'n ei ddallt. Ac yn y bon, dyna ydy y cymhelliad, yr awydd i weld pobl ifanc yn dod i nabod Iesu Grist, ac o ganlyniad i gweld nhw'n dod i nabod Iesu Grist, gweld nid jyst i bywydau nhw eu hunain, ond cymdeithas hefyd yn cael ei newid, oherwydd mae'r ffydd Gristnogol yn effeithio ar yn ffordd ni o fyw, ar yn gwerthoedd ni, ar yn blaenoriaethau ni. Ac dwi jyst wrth y modd ar hyn o bryd i ddeud gwir, oherwydd dwi yn gweld Duw yn gwneud pethau rhyfeddol yma ac acw ar hyd a lled Cymru ar hyn o bryd. Mae'n gwneud gwaith gwych yng Ngholeg y Bala. Dwi'n meddwl trwy'r RHAN bod Coleg y Bala yn llawn o bobl ifanc yn mynd i gyrsiau, i addoli ac yn y blaen. A mae gen i eisiau gweld y bobl ifanc yn tyfu yn ei perthynas efo Iesu Grist.
ac yn rhannu y ffydd efo pobl eraill yn hytrach na bod o'n rhywbeth yn y gorffennol. Hynny ydi, pan mor aml, da ni'n cael yr argraff bod y capeli, nid yn unig yn capeli o bobl mewn oed, ond hefyd yn byw yn y gorffennol, ynde? Bod ni yn gapeli yn yr ail ganrif ar 15 yn hytrach nag yn gapeli yn yr 11 ganrif ar 20. A mae'r rhaid i ni rywsut ddysgu cyfathrebu gwirionedd yr Efengil mewn ffyrdd sydd yn berthnasol i'n dyddiau ni. Ac i mi, mae'r we yn rhan hanfodol o hynny. Ac ers i mi ddechrau Beibl.net, enghraifft, mae'r holl ddatblygiad efo ffonau symudol a gaps ac yn y blaen ydi digwydd, a da ni wedi trio neidio mewn i fanne. Dwi yn gohebu ar hyn o bryd efo 7, 8, 9, dwi'n meddwl, o wahanol bobl sydd yn datblygu apps ar gyfer ffonau symudol. Ac mae yna un newydd i ryddhau yr wythnos diwetha, yr app mwyaf poblogaidd ohonyn nhw i gyd, U-version. Ac ar U-version bellach mi fedrwch chi ddarllen Beibl.net i gyd, fedrwch chi ddarllen y Beibl Cymraeg newydd diwygiedig, a mi fedrwch chi ddarllen Beibl William Morgan. Mae'r 3 ohonyn nhw yna, fedrwch chi cael nhw ochr yn ochr i edrych arnyn nhw os ydych chi eisiau. Diolch yn fawr iawn, Arfon. Fe gafwyd a ddewid ar y dechrau, byddai cyfle i bobl eraill holi cwestiynau. Os yna rhywun gwestiwn? Mae hon yn fyny sy'n gofyn cwestiynau caled yna. O'n i gyda Lyn a Rhian Sofetha yn dysgu yn Mihangel Sant yn Gaerdydd, ac elon ni areth ar cyfieithu'r Beibl i'r Gymraeg. A gofnes i prynu, odych chi, wel, mae Groeg yn dymewn iddo fe, mae Lladin yn dymewn iddo fe, a mae Hebreaidd, a cyniad dwi'n ar un peth Aramaic, dwi'n yn siŵr. Na fe. Na fe, o'n i'n gofyn, oedd e'n gweud bod lot o bethau wedi wneud yn lle gas ei gyfieithu'r Gymraeg. Oedd e'n ffitio'r eglwys Protestannaidd. A gofnes iddo fe, odych chi'n meddwl bod y Beibl wedi cael ei altro tan bach cynnwys i siwto'r eglwys Gatholig a byd Rhufeinig. Ac os gewch chi rhai llyfrau, byddwch chi'n gweld bod fel oedd Iesu Grist yn Nazarene credo gyda fe, a dde'n ffito mewn yn well gyda'r derywyddion, y cred nhw. Beth ych chi'n meddwl am altro cynnwys y Beibl? Wedes i gwestiwn caled yn dweud? Mae hwnna'n gwestiwn caled. Yn ydi, y cwbl fedra i ddweud ydi, un peth dwi wedi gorfod i ddysgu yn y broses yma ydi bod pob cyfieithu yn cynnwys elfen o ddehongli. Oherwydd fedrwch chi ddim cyfieithu rhywbeth yn llythrennol heb bod o yn gwneud dim sens o gwbl. Mae gennych chi yn yr Hebraeg yn arbennig lot fawr o idiomau sydd yn cael eu cyfieithu, a'r idiomau hynny wedi cael eu cadw y Beibl William Morgan a'r Beibl Cymraeg newydd weithiau yn gwneud y testun wedyn yn anodd iawn i'w ddeall. Felly mae'r rhaid dehongli. Yr enghraifft clasurol mae'n debyg ydy geiriau Iesu Grist ynglyn â llygad sal a llygad iach ynde, sydd yn golygu idiomau Hebraeg yn golygu bod yn greintachlyd ydy llygad sal a bod yn hael ydy llygad iach ynde. Wel, dyna'n union sydd wedi cael ei roed yn Beibl.net. Felly mae'n ddehongli yn fanne. Dwi wedi trio osgoi dehongli i'r graddau medrau, mae'r rhaid i mi gyfadde ar brydiau, dwi wedi edrych ar beth sydd dydwch yn y Beibl Cymraeg newydd, ac os ydy'n eitha amlwg i mi bod yna ddehongliad gwahanol i'w gael, dwi wedi trio rhoid y dehongliad gwahanol yn weithiau yn Beibl.net i drio cyfoethogi dealltwriaeth pobl o beth sydd yn y gwreiddiol. Felly, dwi'n yn gwybod os di yn ychwanegu, dwi'n yn credu bod yn ychwanegu at beth sydd yn y Beibl. Mae'n eddywediad yn does ynglyn â Iddewon, os gewch chi 2 rabi Iddewig, ydych chi'n siŵr o gael 3 safbwynt. Ynde?
A mae'r iaith Hebraeg felly i'r adden yr ystyr bod ne gymaint o gyfoeth, mae'n iaith gryno iawn, a mae ne gymaint o gyfoeth o ystyr yn y geiriau. Fedrwch chi ddim I ddalo'n llawn mewn un cyfeithiad. Ac felly dwi wedi trio amrywio chydig yn fwriadol mwyn cyfoethogi dealltwriaeth pobl os dyn nhw'n darllen. Dwi'n mynd I bwriadu Beibl.net I fod yn lle, dydwch y Beibl Cymraeg newydd, ond I ddarllen ochr yn ochr. Ac yn fwy na dim I bobl ifanc I fod yn bont I mewn i'r Beibl Cymraeg newydd sydd yn gyfeithiad mwy llythrenol felly. Dwi'n gwybod I hwnna'n ateb eich cwestiwn chi,